1.4 Initiation. Tu commences à gravir les steaks. Sens-tu, fils et filles de la terre, frères et sœurs de misère, comme ta bonté, toute la parure de l'être vibrant ici-haut, se trouve invariablement enfouie, fétale, en ces liens, ces couloirs, ces cordons qui nous tiennent, nous relient tour à tour à la nature mère de toute pensée. Souviens-toi, entité partielle, miel du ciel et de l'enfer, souviens-toi tes premiers pas, premiers élans, premières chutes, première culbute sensuelle et spirituelle profonde. Te souviens-tu l'orfraie bénéfactor or et lierre, gardien de tes lunes, tes nuits? Le rêve, harmonie sensitive parfaite, l'environnement, le cosmos se repositionne, se retrouve en soi, pour soi, seul et saoul, ivre de ta pleine innocence, ton énergie. Souviens-toi ces instants parfaits où le temps n'était pas, où le pas était le pied, non point la tête, où le cœur osier, l'iris carné, sans gageur, sans gage ni dette aucune, s'engageait totalement en tout ce qu'il gageait de vaincre. Te souviens-tu qu'il t'arrivait de baver en riant? Te souviens-tu que cela ne choquait personne? Pas même les éclaboussures, les postillons. Te souviens-tu comme l'injustice le fut impartial, lorsqu'en ton antre cérébral, ton cœur cristal, pénétrante et déterminé, elle a sévi la première fois? Était-ce parce que c'était la première fois, ou parce qu'inextinguible la cellule vagie, réminiscence chair suprême très irrégulièrement activée, qu'un carcan culturel à dessein poignarde dans notre dos et à l'intérieur de celui-ci, seul? Te souviens-tu que lorsque ta semence t'encensa le corps tout entier, par ton sang bouillonnant, tes nerfs ébouriffés, tes nerfs, boulevard non éclairé de l'information en soi, te souviens-tu comme ta colonne d'Héraclès, ta colonne verticale, devenue flexible, souple, devenue eau active, fut, de part en part transpercée par l'onde sidérale, l'âme de Lot par l'un des deux ici conviés? Te souviens-tu qu'à cette heure, le jeu devint les jeux, le ludique muant construction puis création, parfois et à toute fin utile distrayante, mais au fond toujours très tenacement pratique, efficace, profonde, sentie, même si non cernait-elle, certes. Ici et ici le jeu n'est plus. Ici et ainsi s'élance fort mal campé sur ses gambettes osier l'avènement de la multiplication des tâches et des jeux. Dévoiement à la source innocente, éploiement écervelé acerbe vers une involution, une chute spirituelle assassine, par trop silencieuse, certes. Te souviens-tu, au souffle du cosmos vaincu, comme en ces temps immémoriaux dont nous sommes tous ici-haut les enfants dispersés, éparses, relégués, disgrâce, prince artisan ou prélat déchu, quand, dans chaque seconde que pétrisant de tes doigts malléables tu forgeais en quotidien confortable, te souviens-tu qu'en ces temps errent, ce temps où l'élan se meut plein, serein, te souviens-tu, frère, que le malin n'était pas? Quelques forces obscures, certes, perception parfaite du psychisme vivant, mais dont la lecture demeure abstraite ou floue pour le novice, le fan, l'enfant. Perception sensitive, hyper-réaliste ou surréaliste de l'irréel environnant, le mensonge, l'adulte, l'adultère en soi, certes. Mais souviens-toi, bout de la terre, ce bouc si beau, que le peuple égyptien, la grand-mère du monde, tenait pour représentation vivante, divine, première et ultime. Qu'est-ce que le mal? Sinon le lacet de l'ignorance active qui, s'enroulant sur elle-même, se suspend, puis à terme s'étrangle et se pend. Te souviens-tu, Mitra en sommeil, Cerbère assoupi, héros paresseux des divines saveurs ici-haut permanentement desservis, comme l'absence l'été, mousson hivernal, quand ta patience t'éta, toison affable mais tendre, le pacte, l'alliance?
quand divisé, fragmenté, tu vis cette évidence comme derrière toi, le un en toute chose, l'omniscience perceptive de toutes les choses vivantes, de tous les êtres vibrants. Le contact est cosmique, en toute chose. Souviens-toi, If suprême, meurtrissure, GN. Souviens-toi jusqu'à temps que tes tempes n'y tenant plus sonnent la trêve, la tierce. Trinité sainte, sainte Trinité, certes. Un jour tu seras trois, fils et filles de l'envers. Un jour, une nuit, tu seras trois, puis quatre. Puis, si les cieux, les éléments, les événements sont cléments, peut-être seras-tu cinq, peut-être pas. Mais tu sauras là, particule de lumière, que cette lune-ci, celle où tu fus trois, fut ta première nuit. Cette lune soit seule. Immensité ternaire où tout ce qui ceint tes reins, stigmatisant ta pomme d'Adam, tes seins sèvent, et se dresse et se tient debout droit devant toi, redevenu dès lors ce que tu es, simple relais de la création. Sens-tu, pressens-tu, océane fleur, insatiable frère, qu'en cette heure sent, en Babylone ainsi d'ailleurs que partout, comme lorsque ton pied nu foule la terre, sens-tu qu'elle lui parle et te parle, et tu communiques avec elle, en simultané avec tout ce qui l'entoure, la touche, ce tout ne formant qu'un, la vie. Ce un qu'innocemment fier tous les jours tu dénies, renies, relègues par l'espace dispersé en un ailleurs éparse, condensé, ici comme partout. Et cela, même si Babylone, ici comme partout, est clairsemée de macadam arides, pupitres de béton, sol sans ciel où le pied, le bras, la main ne se rejoignent pas. Sur ce parterre sans vie où toute chose glisse, les particules électromagnétiques, la sève divine, l'information destinée, ta puissance, ton pouvoir, l'énergie vibratile lumineuse, la vie, ici et ainsi dispersée, non perçue, se perd dans d'autres corps, d'autres sphères d'apparence souvent placide, passive, inerte parfois car non consciente, mais toujours réceptive car vivante, vivace. L'information en soi se disperse puis se répartit en tout et donc nulle part et par tout. Sous ce ciel, certes. Au sein de notre sphère dimensionnelle matière, nous savons que rien ne saurait être désagrégé, dissous, dans une atmosphère par déjà trop pleine, bien sûr. Ici-haut, tout